Муниципалитет пуҫлӑхӗсем вара шкулсем тӑвассине сӳтсе яврӗҫ. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе кӑҫал 50 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Анчах укҫа-тенке пӗлӳ ҫуртне туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫеҫ куҫарса парӗҫ. Михаил Игнатьев ӗҫе халех пуҫӑнмаллине палӑртрӗ. Бюджет калӑпӑшӗ чакнӑ май иртнӗ ҫул муниципалитетсене перекетлеме тата укҫа-тенке ӗҫлесе илме май паракан майсене тишкерме сӗннӗ. Телее, лару-тӑру малтан палӑртнинчен лайӑхрах: бюджетри республика ӗҫлесе илекен пай 4% ӳснӗ. Апла пулин те ку лӑпланмалли сӑлтав мар терӗ Михаил Игнатьев. Ларура ҫавӑн пекех ведомствӑсен хушшинчи ҫыхӑнӑва электронлӑ майпа йӗркелессине те тишкерчӗҫ. Йӗпреҫ, Красноармейски, Тӑвай районӗсем ку енӗпе ӗҫлесе ҫитереймеҫҫӗ. Канаш районӗпе хули Етӗрне вара хутсене вӑхӑтра хуравласа ӗлкӗреймест. Пӗлтӗр ҫул ҫитменнисем тунӑ преступленисен шучӗ 11% ытла ӳснӗ. Уйрӑмах Ҫӗнӗ Шупашкарта, Пӑрачкавра, Куславккара, Йӗпреҫре. Михаил Игнатьев спорт тата ӳнер шкулӗсенче пӗлӳ тӳлевсӗр пулнине аса илтерчӗ. Ачасене ытларах явӑҫтармалла. Муниципалитет пуҫлӑхӗсен вара йӗркене пӑсма пултаракансен ашшӗ-амӑшӗпе, вӗрентекенӗсемпе куллен тӗл пулса калаҫмалла терӗ. Регион ертӳҫи ҫавӑн пекех Тӗп ҫар округӗн ертӳҫинчен тав ҫырӑвӗ илнине пӗлтерчӗ. Унта Чӑваш Енре призыв тапхӑрне ӑнӑҫлӑ ирттернине палӑртнӑ. Михаил Игнатьев муниципалитетсене ҫак ӗҫе хутшӑннӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ.